Burger. Tapi aku main karena ini. Iya, kan tidak ada datanu deh, oh. Bukan yang data, tapi ini di sini kayak. Inilah bus Pipos Makassar Mamuju. Rute. Ini bus Batu Tumongan, Makassar Toraja. Cahaya Solo, Makassar, Masamba.